Nyob rau hauv ib lub zos muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib hlub tshaj plaws. Tus hluas nraug tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv yuav mus nram nroog lawm, koj nyob koj ua siab ntev tos kuv. Kuv mus tsis ntev xwb kuv yuav rov qab los saib koj los yuav koj ua kuv tus me niam tab cuab. Tus hluas nkauj tau hais rau tus hluas nraug hais tias, yog koj mus lawm ces nco ntsoov hais tias ib tug nkauj Hmoob npab nauj toj siab ib yam li kuv tseem nyob tos koj. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb, tus hluas nraug twb yuav ncaim tus hluas nkauj mus lawm tiag. Tus hluas nraug mus khwv khwv ib xyoos txog tsiaj rov qab los tsev. Tus hluas nkauj nim xav hais tias ntshe zaum no nws yuav tuaj coj nws mus ua poj niam, tab sis nws tsis paub xwb os. Tus hluas nraug los txog tsev, tus hluas nkauj xav hais tias ntshe yuav tuaj tham tus hluas nkauj ntxiv. Ua li cas los txog tsev es tus hluas nraug nim coj ib tug los ntawm ib sab lawm tiag. Ua rau tus hluas nkauj mas quaj li quaj, tu siab twj ywm. Tsis muaj leej twg yuav pab tau nws txoj kev hlub uas mob siab no li. Tus hluas nkauj tau hais rau tus hluas nraug hais tias, koj twb tsis nco wb tej lus cog tseg uas yav tag dhau los koj hais rau kuv. Koj tsuas yog ib tug neeg uas dag tsag, koj tsis ua raws li koj cov lus hais. Txij hnub no mus txawm hais tias yuav zoo li cas los thov kom koj lub neej zoo xwb ces zoo lawm os. Txawm hais tias kuv yog ib tug nkauj Hmoob npab nauj tus koj tsis xaiv los nco qab ntsoov hais tias tseem muaj ib tug hluas nkauj nyob tos koj tom qab no. Yog hais tias luag tsis hlub koj, rov qab los kuv tseem nyob tos koj. Yog hais tias luag hlub koj lawm ces mus hlub hlub luag, tsis txhob ua luag tu siab os mog. Sab ntawm no kuj yog ib tug muam muab tuaj rau kuv hais na yom, tab sis kuv ntshaw tsis laib nws tus Facebook lawm. Yog hais tias koj tau kuv tus Facebook no ces koj sau ntawv tuaj rau kuv na. Koj kuj sau tuaj rau kuv hais tias koj tus hlub, hais tias koj tsis phim koj tus hlub no ces kuv muab tau ib zaj tswv yim zoo li no coj lus hais xwb. Yog hais tias koj nyiam thiab no ces thov pab tsa tes tuaj rau kuv na. Yog tas leej twg muaj paj huam xav muab rau kuv hais los kuv txais hais na. Ua tsaug nej sawv daws, yog koj nyiam kuv ua tus hais yog kuj pab nas tab tes rau kuv, nas theo dõi kuv na. Nyob zoo nej sawv daws, ntawm no kuv yog kuv na, ntawm no yog kuv lub tshuaj txhuam hnav yom. Yog hais tas leej twg yog ib tug neeg uas kaj noj noj kag hnav, kag hnav dlaj dlaj, kag hnav dlub dlub, ua paa tsw tsw phem, ua paa tsw tsw ntxhab, tsis xav txeev tes leej twg li no ces koj lug siv tau kuv tus tshuaj txhuam hnav ntawm no na. Kuv tus tshuaj txhuam hnav ntawm no ib lub li no txaus rau koj siv ib hlis os na. Yog hais tas leej twg xav los kuv tus tshuaj txhuam hnav no ces sau ntawv rau kuv, tam sim no tseem tshuav tus nqi zoo nkauj na, ua tsaug.